Por tuma nota di trabounan di konstrukshon andando riba e edifisio konosí komo Kas di Gobernador. Na aña 2013 Gabinete di Gobernador a aserká Monumentenbureau pa ta enkargá di e renobashon di e parti interior di e edifisio aki. Esaki ta enserá entre otro e arte i mozaïek. E parti pafó ta kai bou di Land Aruba, anto a base di esei nan a aserká i Minister President i Minister Sievinger a apuntá e ora ei pa Monumentenbureau tambe hasi e parti di e eksterior. Klaro ku esei ta wòrdu hasí ku e Minister di Kultura ku ta e minister enkargá ku Departamento di Monumento. El a bai un destaho públiko i Felipe Construction ta esun ku despues a wòrdu gekozen pa realisá e proyekto aki. El a kuminsá dus na yanüari e ora ei i mi por bisa ku e proyekto no ta kanando smooth aktualmente. Hopi hende por wak ku e ta bai basta lento, esei ta pasobra den kuminsamentu e aannemer a kuminsá ku muchu tiki personal. Nos a atendé riba esei i el a koregí esaki kaba. I tambe awor ki aannemer tin kontratiempo ku material ku mester bin di afó, ta e leverancier ta tardando riba esei. Petishon pa un ekstenshon lo keda entregá na Monumentenbureau, na unda ta premirá ku trabounan ariba e parti eksterior di edifisio lo keda finalisá pa mitar di sèptèmber 2014. Una bes esaki sosodé lo inisiá ku trabounan di konstrukshon na e parti interior. Proyekto no ta solamente drecha e kas, e ta afektuá dus tur kos rònt di dje, e kurá. E ta enserá tambe kompletamente un landscaping nobo, e ta enserá tambe un parti kon bo ta yega na e kas, nos ta yama e porte cochere, dus unda e outo ta drenta, unda tur hende ta baha. E espasio ta bira un espasio unda gabinete por wanta su resepsisnan. I tambe gobierno tambe in overleg ku gabinete por hasi uso den e kaso di minister president ora e lo tin un invitashon of algo ku e por realisa esaki akinan. Parti patras tambe nos ta bai drecha full parti di nobo, nos ta bai efectua e garage drecha completamente, dus e ta un proyecto hopi grandi, e ta un proyecto ku ta a enserá kasi un aña di preparashon tambe i tambe e ta un proyekto ku den su realisashon tambe ta un aña. Despues ku nos a kaba ku e parti di interior ainda gabinete tin ku bai hasi loke ta e mobilario i esei kombersashonnan ta andando kaba ku preliminariamente ta bai start op esei tambe. E edifisio den futuro lo ta destiná pa resepshonnan di gobernador i pa bishita di eksterior. Edifisio lo ta ekipá ku panelnan solar ku lo por kubri mayoria di e gastunan di koriente.